Aquí seguimos en el criadero de truchas aquí en Hidalgo y estamos viendo las truchas. Nos dijeron que no metiéramos la mano. Vamos a hacer caso omiso solo un momento. Creo que sí están un poquito hambrientas, pero pues ya no hay que arriesgarnos tanto. Estoy viendo, parece que hay varios criaderos. Si se dan cuenta, o sea, hay bastantes y hay varias piscinas con todas estas truchas. Se ve que apenas la van a llenar. Vamos a ver de este lado. Y miren, todavía hay más al fondo. Y si se dan cuenta, sí hay bastantes como para alimentar un ejército. Todavía hay más al fondo. La verdad está muy impresionante.